tongdi norok khe tabuk karai bok sakha, karai tabuk khe dal khlai risinai, nai dalo. Jotono no haini hai lamsogo ani chikon sa vlog o, hwnkhe norok nai tongdi paya sak video no puila ni simi paithak jora nokni hamjakma bo kisa phunukdi ano. Tabuk khe watwi bai tong suka sini yango ma kheno kisa ang bo ayang bazar o thangwi haimani nogo phaimala mar kheno watwi ba suka mar kheno wai tong suka watwi. Hwnkhe tabuk se kisa wamani thangna naima hai wngkha, haiphano thaiyago. Yang kisa dogano thana hinwi phaimani watwi khora khori wngkha. Kisa sarikni mui songna hinwi kisa dal paina phaimani. Mar kheno watwi wai tong suka. Puila phuru mar kheno wakha ta khe kom no haiphano se nokha kosom watwi wai tongkho khora khori khe. Tabuk phano se nahade watwi kisa kisa wai tongkho misi misi. Hwnkhe tabuk kisa nana songni yang bwkhak nogano sok paikha. Dogan khe tongkho ayang tesa malainani dogan khe kisa tongkho. Hwnkhe nana song yang kisa habwi thangani phaimani. Tabuk khe ani dal ready wngjak mui songnani bagwi, hwnkhe ang oro bebakno gana rainai sinai, tini khe kasa sombat songnai, hwnkhe soyabin rok, aluk rok tei akran rok ri songnai hinwi tongo. Nai tongdi norok khe tabuk karai bok sakha, karai thok lui rikha. Ang khe bisi bak begam thok mang chajago, nok bo nai naidi begam thok rok waisa jak try khai naidi. Bahai wng hwnkhe chwng khe thokno mang chajago bisi. Yang ani mui bo motom sasa wngkha. Sombar dinani motom wngwi tongkha piyaj rok, rosong rok. Hwnkhe norok bo nogo bo try khai naidi, hwnkhe rok kasa sombar. Hwnkhe dal no rukliya tini waisa ek logi risinai. Thok bai khe waisa yok sinai ta puila simi. He, nai tongdi video no paya sak paithak jora. Tabuk khe dal khlai risinai. Dal bo colour naithokma wngwi tongkha. Are you all my personal ingredients? Tabuk khe dal ni colour teibo naithokkha. House wngwi thangkha bo. Yokmani tabuk khe ang alu kisa cut khai rwnai aro chikon chikon khe raui. Yang ani dal bo kutuk kutuk ui mar wngwi tong suka, soyabin rok no nugwi mankha. Kasungwi tongjak, bwswk morom wngwi tongkha ani dal. Be bahai motom motom khai tongkha, ang khe gana aswkjak, motom mani mar wng suka. Mar khe kutugwi tong suka. Hwnkhe oro tabuk bebak no rwbaijak, sudu akran bai kasing mosola simi se oro tabuk rwna tong sio. Mar kheno mui motomwi phai tong suka, mai chokwi tong sio, ang khe dal bahai manwi tabuk akran kichonwi rwsinai dalo. Akran rok dalo rijak khe mar khe thogo, norok bo chai naidi hwnkhe. Je chai rok hwnkhe chai naidi, chaijak rok hwnkhe to sai manna bwswk khe thok. Hwnkhe kisa oro kasing mosola rok kisa khiklai rwkhe teibo thogo. Teibo thaswngo motom wngwi mar khe thogo. Norok bo nok rogo ang hai khe waisa try khai naidi. Tei thokhe comment khai sadi, thokya bo, thokya khe bo comment khai sadi. Dophano no ang sai rwkha. Tabuk khe ani video paimani digi tei thangsinai, norok bai haino hai malainai ani next video o. Hambai joto.